somoina cholna tanggipa Isolko mitela. Da·alara Isolni sal ong·a. Aro ia Isolni salo ma·giparangko mande ra·aniko dakenga. Ma·giparangna Isolo bi·aniko, ma·giparangna mitelpilaniko an·ching Isolna on·enga. Ma·giparangko nikna namen katchabea, kusi ong·bea. Mongsongbate ma·giparangko da·al sile nika. Maina darangan dakmanda sila silako dam rakaniko gane re·batokaha. A·chik ong·e, A·chik dress-rangko nikna katchabea. Chadamberangko silja ine aganenga ong·ja. Indiba uina ning·a mo. Chadamberangara A·chikrangan ma, Korean-rangan ma, ma American-rang ma uina ning·ani giminsa jajaenga. Indiba jemangan dakmanda gane, sile sile re·baaha, na·simangko nikna katchabea, kusi ong·a. Na·simangna, ma·giparangna, changsatai ma·giparangna Mother's Day, Happy Mother's Day-ko anga on·a. Mijal aro da·alo na·simang baksa ong·enga. Mini salonin chinga ong·aha, indiba mini salode tusina mangmangsan re·baaha. Kam dongja. Indiba mijalo chinga ia biapon salgimik Isolni kattarangko skie ra·na, skie on·na gita chol man·aha. Gilja jokani ja·manode chinga re·angpilgnok. Five point emphasis-tara BYF-rangna ong·a, mongsongbate BYF-rangni mingbonga miksonganirang, uno pangchake kam ka·anirang ong·a, uni gimin mijalo skiangaha. Da·alode man·taijawajok, skitainade bang·ahani gimin. Da·alna je theme aro text-rangko donachim, iani giminan an·ching nina. Da·alo ia apsan theme text-kon pilak A·chik giljarango skienga. Mondoli ge·gittam angkoba okamachim, Sastro skina, indiba na·song skangahani gimin, na·songona re·baaha. Ma·gipani gimin aganode, an·tangni ma·gipako gisik ra·a. Jawa gipinrangni ma·giparang badike ong·engen, angade uni giminde aijajok. Indiba an·tangni ma·gipani giminsa gisik ra·a. Je ma·gipan angna ja·sku dipane Isolo bi·chakachim. Je ma·gipan angni skoo an·tangni jakrangko done Isolo birongachim. Angni saani duk ong·an salo angna dakchakgipa, simsakgipa ong·achim. Ua ma·gipakosa angade uipaia. Badike ong·gen na·simangni gunrang, indiba sakanti ma·giparangan an·chingni janggi tanganio an·chingna bang·a contribution-rangko on·a. Ma·giparang dongjaode, pagiparangde salsan janggi tangnade man·bebejawa. Ma·giparang da·o salsa gimae niaibo. Uiaigen. Noktang sera bera, babel si sera bera, pagiparangni ba·ra cholarang senga, soboka dakaigenchim. Uni gimin ma·giparangni contribution ia a·gilsako noktangrango namen gamchata, namchimota. Ma·gipa ka·sao ganggopdilgipa ingipa theme-ko da·alna donaha. Ma·gipa ka·sao ganggopdilgipa. Mijal chinga baritaba sak, da·alo skina am·enggiparang golpo rim·engachim theme-ni gimin. Unon anga kal·ake aganengachim, ia Mother's Day-ni theme-de dopima inemina. Ka·sao ganggopdilgipa, unode dopimakosa put dake nikata. Iani gimin an·ching nigen, Sastrora Isaia odhai 66, pod 10-oni 14. Isaia odhai 66, pod 10-oni 14 ino pangchakemina, an·ching ma·giparangni gunni gimin, ba an·ching sakantinan skianirang ong·china, an·ching nina. Hai Isolo bi·chengna hai. Gitel ka·sabegipa Apa, ia pringna chinga nang·ko mitela. Chinga nang·ni mikkango ong·engon, O Apa, nang·ni rasong, nang·ni bil, nang·ni mikkim, chingni kosako ong·a. Chinga manderang ong·ani gimin chinga gualanirangsa gapa, paprangsa gapa. O Apa, chinga ia somoio, ia biapo ong·engon, chingni ma·giparangni uamangni contribution-rangna, chingni janggi tanganirango jerangko dakachim, ua ma·giparangna mitelan baksa, nang·ni kattao uamangni gunrangoniko chinga jerangko skie ra·na man·genchim, uarangni gimin nina siengon, O Gitel na·ching baksa ong·pabo, chingna na·asa aganchina, sakanti knatimenggiparang, nang·ni ku·rangko knana dakchakchina. Ong·gita dake ia somai chinga je on·pilanirangkoba ra·baachim, iarangkoba nang·na pakwata, nang·ni namnika gitasa jakkalchina. Jisuni bimungon bi·aha. Amen. Angni gimin ino tapaha, bimungkoba tapade, Durasa Larma ong·a. Saba sabarangde angko uia. Angara da·ode Turao dongenga, Turaniko jikgipa Raimona. Aro angni kamara Krimabrio Youth Secretary ong·engachim. Angaba songde Assam jolni, Dudhnoi Sepang Nidanpurni, sakoba sakoba mande ma·siakoba nikatenga. Dakemina, da·ode Tura Dakopgreo dongenga, Youth Secretary ong·an baksana, chingni gilja Dakopgreoba angara Associate Pamong dake ong·enga, unbaksana Choir Director, aro gimik Music in charge dake ong·paenga angni giljao. Utai ia somaio, na·simangna angni mondolini, angni krimani, angni nokdangni, angni salamko sakantinan on·a, Isol sakantina patichina. Isaia 66, ian Isaia kitapni bon·kamgipa odhai ong·a ine an·ching uia. Isaia 66. Jihudi manderangko, Israel manderangko, mairangkana Babilon a·songona rim·gitanganga. Uamangara namen duk ong·ana, uamangara Babilon songjinmao namen nokkol gita duk chakna nangaha. Indiba ia Isaiani bon·kamgipa kattarango aganengachim, na·simangna katchaani sokbapilgen, na·simangna ka·dongani sokbapilgen, na·simang aiwa Jerusalem, jean na·songni song ong·achim, unona re·angpilgen, inemina aganengachim. Aro marakana Jerusalemko ma·giparang baksa toaniko iano an·ching nika. Ma·gipani dedrangna ka·saani gun baksa Jerusalemo songdonggiparangna ka·donganiko an·ching pod 7oni pod 13ona niode nika. Ma·gipa ia odhaio ganggopgipa figure ong·achim. O ganggopdilgipa figure ong·a inemina, bimang ong·a inemina an·ching nikatenga. Minggipin ma·giparang Isolni gunko mesokgipa ong·ana. Ia sastroni bakrangko niatode an·ching adita gunrangko nika. Ma·giparangara marakana sympathy gnanggipa ong·ana. Ka·sachakna man·gipa. Ka·sachakna man·gipa ong·ana. Aro ia gunara Isolni gunsa. Mo ia ka·sachakna man·ani gunara Isolni gunsa, indiba ma·gipao donana, indakgipa gunkora. Unikode marakana constancy ine agana, chong·motan ma·giparangara ka·sagipa ong·a, aro ka·saon pangnan dongkamna man·a. Ma·gipani gunkode angade talede agana man·jawa. Ma·gipa ong·e nikpajaemina. Ukode ma·giparangsan ong·ebata. Indiba an·ching cha·tote nika ma·giparangni gunko, ma·giparangara kema ka·gipa ong·ode, kema ka·gipa ong·en dongnade man·ana. Da·alo kema ka·a, knalode maiba dakgipa dakede ong·jana. Da·alo sontolgipa ong·a ong·ode, pangnan sontole dongna man·ana ma·giparangde. Aro iara Isolni gunsana. Mo Isolde pangnan kema ka·na man·gipa aro pangnan kema ka·gen. Ia gunkora ma·giparango donana. Unikode marakana grief over sin. Papna duk man·gipa. Dedrangni namgijako nika ong·ode, segipani namgija kamko nika ong·ode, duk man·gipa ong·ana ma·gipade. Aro iaba Isolni gunsana. Mo iaba Isolni gunsa. An·ching jen somaio pap ka·a, unon marakana Isolara duk ong·a. Mo Isolara duk ong·a. Aro ia Isolni gunko ma·giparango donahana. Unikode bon·kamgipa redemptive, jokatna sikgipa ong·ana. Anga maiba dosko dakode angni pagipara ka·ting ong·ani gimin doknara ra·baia. Indiba angni ma·gipade beben angni denggu dakode dukde ong·a. Indiba angni pagipani dokakode man·atna sikjani gimin pangnan angna chake sontole aganarangko anga gisik ra·ata. Jokatna sikgipa. Isolni gunsana iaba. Mo jokatna sikgipa, an·chingko jokatna sikaniara Isolni gun ong·a. Isolni ka·tongon ong·a. Aro ua gunko ma·giparango donahana. Ma·giparango donahana. Changsao Americao newspapero classified ad ina katahana, chong·motan advertise mo. Advertise ina katahana, Director of Operation kamna kam ga·china gita mo, ia kam nakatenga ingiparangko an·ching newspaper-o nikronga, indake America-oba nakatahana. Director of Operation, ia post-na classified nakatahana newspaper-o. Bang·a manderangan nikaha, mo million-ni million manderangan ia newspaper-ko poraiaha, indiba sak 24-san ia kamnara inquire ka·ahana, sandiaha, ia kamni bidingo sandiaha. Da·ode interview-ko webcam-o ra·ahana, webcam chong·motan noko dongari, computer-o asonge, mobile-o asonge mo, golpoe interview ra·ahana. Interview ra·on interview conduct ka·giparang kamni nature-ko aro man·gniara maidake ong·genchim uko talatahana. Uko talaton nike talatengachimna. Ia kamde antisao konta 135 kam ka·na nanggen. Konta 135 kam ka·na nanggen, jean salo konta 19-mang ong·achim. Sal snina sualatode, salo konta 19-mang kam ka·na nanggenna. No break, break-ba dongjawana ia kamrade. Nikode maikana qualification-kora maiko am·engana, medicine-na jean alamala sam ma·sigipa ong·na nanggenna. Nikode finance, tangka paisako maikai jakkalna nanga, uko uigipa ong·na nanggenna. Nikode songna channa changgipa ong·na nanggenna. No vacation, chuttiba dongjawana ia kamrade. Batesa maikana chuttini somaisa aro kam batgenna mo ia kamnade. Indakgipa advertise-ko on·ahana. Uno interview ra·giparang darangan insane, inhuman ingipa comments-rangkosa on·ahana. Ga·suja sawa ka·gen ia kamrangkora. Tui, mandede amjawa dakede, namo. Salprako konta 19, no break. Nikode, bottamo agankuana, dormahaba dongjawana. Dormahaba dongjawana. Dormahaba dongjawana, antion dakpile kam ka·na nanggen, chuttiba dongjawana, chuttini salosa aro bate kam batgenna. Darangba ka·ja maija ine katanggipa rarasan ong·ahena. Indiba interview ra·giparang sakantinan iko nike talatahana. Da·aloba ia post-o kam ka·enggiparang bang·en gnang. Aro uarangara ma·giparang ong·ana. Uarangara ma·giparang ong·ana. Ma·giparangara maidakana unsung heroines-rang ong·ana. Mingsingade mingsingja ma·giparangko, indiba mingsinggijagipa heroine-rang ong·ana. Mingsinggijagipa heroine-rang ong·ana. An·chingni nokdango ma·giparangara heroine-rang ong·a. Jemangan neng·takgija kam ka·enga, uamang an·chingni ma·giparangan ong·a. Isaia 66 pod 10-oni 14-ona mongsongbate anga ia somaio ra·gen, aro man·a dipet pod prakprakkon an·ching niange nina. Isaia 66 pod 10-oni 14-ona. Iano toanirang baksa ku·rachakanirang gnang. Jerusalemko ma·gipa baksa toa. Jeonin mondoli ong·katanimin an·ching uia. Jerusalem. Jerusalemara ua Palestine a·songo donga. Ian sastrode inonin ong·baha ingipa gita dake an·ching nika. Aro ia biaponin mondolirang ong·kataha. Jerusalemara indakgipa song ong·a. Chong·motan name dake nia ong·ode, ia sastroni bakrangara mondolina agangipa kattarangan ong·a. Ne? Mondolina agangipa kattarangan ong·a. Indake ia somaio angni ma·giparangna aganani, mo ma·giparang, na·simangara indakgiparang ong·a, ba indakgiparang ong·na nanga ine angara agangen, apsan somaio ian mondolina aganani ong·gen. Mondoli inode, da·ode an·ching sakantikon man·aia. Mondoli inode police reserve mangmangkosan miksongaia ong·ja, indiba sakanti bebe ra·giparangan mondoli ong·a. Mo mondoli ong·a. Uni gimin je kattarangko anga ma·giparangna agangenchim, uan an·ching gimiknaba ong·pagen. Pod 10-oni 11 ia sastroko nia ong·ode, an·chingara maiko nikana, ma·giparangni dako man·a, indiba ia kattarangara uamangna ka·dimeatani ong·pilana. Chong·motan Jerusalemona na·simang sokbapilgen, aro na·simang okkatako man·gen inggipa. Da·ode ia podrangko nia ong·ode, an·ching ia kattarangko mongsongbate nika, rejoice inggipako changgnina kingking nika, pod 10 pod 11-o. Nikode glad, mo? Glad, na·songni maibako glad born-ko ong·dene. Glad, katchani ingipakoba nika. Unikode love ingipako nika. Nurse, mesokani ingipako nika. Satisfy ingipako nika, chuang nikani. Name knaritemone, rejoice, kusi ong·bo. Glad, katchabo, love, ka·sani inggipa, unikode nurse, na·simangko simsakgen inggipa, unikode satisfy, na·simang chuongatako man·gen. Ia kattako niknabone. Jen somoi anga angni ma·gipani gimin chanchia, ia kattarangko nikata. Jen somoi ia somoiba ma·giparangni gimin an·ching chanchia, iarangko nikata. Songmatan ma·giparangko nikon an·chingara katchana man·a. Angaba ma·gipa dongkuenga, da·ona kingking butchumaha, bilsi 85 ong·aha, angkon aganani ja·manon gualna maijok. Saenga, toe dongenga, indiba tangkuenga, Isolko mitela uni janggi tanganirangna. Ma·gipani gimin chanchion ua katchani, kusi ong·ani, ua ka·sani, simsakani, aro chuong nikanikosa an·tangde udi uia. Ma·gipani gimin chanchiaton. Aro ian ma·giparango dongnaba nanga, mo? Ma·giparango dongnaba nanggenchim. Ia kattarangara ka·dimeatani kattarang ong·a. Jemangan duk man·enga, jemangan saknako chakna nangenga, jemangan meraka grapenga, jemangan saenga, ia kattarangara ka·dimeani ong·chimota. Ma·giparangko nikon saenggiparang katchaniko man·ode, ma·giparangko nikon duk man·enggiparang kusi ong·na man·ode, wow, mo, baitani a·gilsakara nitogipa ong·genchim. Nitogipa ong·genchim. Anga da·sisan aganengane, jen somoi anga ma·giparangna aganenga, ia kattarangara mondolinaba ong·a, an·ching sakantinaba ong·a. Rejoice, an·chingko nikon manderang rejoice ong·a ong·ode, katcha ong·ode, ka·sanikosan ma·sia ong·ode, an·chingko nikon simsakanikosan uia ong·ode, chuong nika ong·ode, baitan namachim, mo baitan namachim. Da·sio mangmang anga maiba mangchi, Kenneth mangchi iangengachim, ramao chi pipe gokaha. Ramao chi pipe gokaha, darangbako ga·bate, ga·bate iangtokaia. Indiba angara pamong mateko teke donangaha. Teke donangaha. Angni ja·man ja·man saksa me·chik gipinjat tekna re·bachim, indiba angni tekako nimingna biara kusi ong·e angchiko niata ka·dingsmite. Indiba anga re·angaha. Jen somoi an·chingko manderang nika, ua ka·sani, kakket ong·ani, ua dakchakani kamrangko nika ong·ode, baitan namachim, ua baitan namachim. Let the beauty of Jesus be seen in me. Ua Jisuni nitoako ango nikchina. Jisuni nitoako ango nikchina. Anga internet-o saksa mandeni McMenamin ingipani segipako, Cindy McMenamin ingipani segipako namnika. 10 ways to let others see Christ in your life. Gipinrangna senganiko ming 10 nikatani inggipa. Anga uko ta·rake na·simangna aganangna, uko ta·rake aganatna. Number 1, love unlovely. Jemangan an·chingna ka·sara uamangnade an·ching ka·sana nengrarana. Indiba jemangan an·chingna ka·sajawa, jeniko an·ching mamung man·piljawa, uamangna ka·sani. An·chingni basakobade mekana nang·ni noksulna an·tangna gitan ka·sabo, ine mina sastro agana. Indiba an·chingni ka·sanide basakobade cha·chipla gita dakane. Da·o anga angni noksulna na·tok ra·ba ong·ode, adhako on·atgen. Indiba na·songo letchu nangode angna on·atskabo. Gaba gita dake, mo? An·chingni on·e sae cha·anide basakobade, jehan angna maiba on·pilskagen, ukosa noksul chana gaba gita dake. Indiba ino aganengachim biara, jeonikon mamung ka·dongani dongja, uamangna ka·sabona. Number 2, freely forgive. Mo freely forgive. Free. Kema ka·bona. An·chingde kema ka·naba mai dakana. Jean angna dos dakaha, ua mande kema ka·na kraosa kema ka·aia. An·chingde. Aroba somoi ra·a dakaia an·chingde. Somoi ra·a ba chong·motan bia nampilode, inggipa dake mo. Bia angna indake daktaijajokode, anga kema ka·gen, inggipa gitasa. Indiba bia ia mandera mai mingachim biko, Menamin inggipara aganengachim, freely forgive. Bia angko dosba dakchina, Jisuara, mo, an·chingko maina kema ka·a? An·ching nangmani gimin kema ka·ama? Ong·jaba. An·chingni pakpi ong·engmitingon ka·saana, biade mo, an·chingni pakpi ong·engmitingon ka·saana. Nikode display joy. Katchaanikosa an·chingde display ka·bona, mesokgipa ong·bona. An·chingni kattao, cholono, bewalo. Jisu nike agana, "I came that they may have life and have it abundantly." Chu·onge man·gen. That is joy. Uan katchaani ong·ana. Uan katchaani. Uni gimin an·chingo katchaaniko nikchina manderang. Ma·giparang, na·simango nikon manderang katchachina. Nikode bia aganengachim, be willing to be at the bottom. An·tangko chonatgipa ong·na krengbonane. Mo, an·chingko chonatgipa ong·na krengbona. Human nature-an darangan celebrity ong·na ska. Darangan niksengna ska. Kristian janggi tanganio mangbangba an·chingde celebrity ong·na ska basakbade. Git ring·emingna angko jeakode mingsinggen, inggipa gita dake. Anga da·o sastro skienga jeakode angko manderang namnikgen, inggipa gita dake. Anga da·o kam ka·enga jeakode manderang gimikan angko nikkan, inggipa gita dake. Anga da·o drum dokenga jeakode angni namnikgipa angko namnikkan, inggipa dake mo. Indiba nike ong·nabena, ne? Nike ong·nabena. An·tangko onatgipa ong·bona. Keep your cool. Ka·sinatbona. Ka·o nangrakgipa ong·nabena. Self control ong·aniko miksonga. Crisis-ni somoio an·chingara maikai ong·ronga? Jegrikrongama? Proverbs 27-ni odhai 15 pod 18-o an·chingna nike agana, "A hot-tempered man stir up strife." Ka·o nangrakgipa mandeni maikana ua batesa wal chingchawatgipa gita ong·a. Indiba slow to anger ong·bona. Ka·o nangna ka·singipa ong·bona. Nikode bia agankuengachim, watch your words, nangni kattarangko nibona. Kattaan siatna man·a, kattaan tangatna man·a. An·ching uko uia. Unima an·chingni kattarangko nibona. Be holy, rongtalgipa ong·bona. Maina an·chingni Isolan rongtalgipa ong·a. Don't worry. Jajreng simsimgipa ong·nabe. Mijal attamoba anga ukon aganengachim. Isolan ang baksa ong·a ong·ode, angna simsaka ong·ode, angara maina jajrenggen, mo angara maina kengen? Isolara pangnaba tusija. Uni gimin an·ching jajrengnabena. Be zealous for God's glory. Isolni rasongnade basakoba sanalgipa ong·bona. Maiakana Isolni kamrangna mo an·ching sanalgipa ong·bona. Da·ode gnigipako an·ching niangnaha. Pod 12. Pod 12-o nia ong·ode, an·ching mongsongbate peace. Badiaba badiaba English sastrorangode peace inggipako agana. Badiaba badiaba English sastrorangode prosperity inggipako uni palo jakkalskara. Wealth inggipako jakkala. Mitamara glory inggipako jakkala. Peace, tom·tomani, prosperity, namroroani, wealth, gamjen, glory, rasong. Maikana, chipimbarang gita re·bakena aro jokmirikena. Jerusalemona na·simang katchapilgen, aro ua tom·tomani chibima gita na·simangona jokbagen, aro uan jokmirikena. Chongmotani inoba ma·giparangko toe aganengachim. Ma·giparangan na·simangna tom·tomaniko chibimbarang gita jokbatgen. Aro maiakana uara jokmirikena gimikna tom·tomaniara. Ne ma·giparang, iako an·ching skie ra·nani ia somoio. Na·simangonin tom·tomanirang chibimbarang gita jokbachina. Aro darangona jokangchina. Ia a·gilsakara sulsul jengjeng ong·gipa a·gilsak ong·a. Tom·tomangrigipa a·gilsak ong·a. Iani gisepon baita sak ma·giparang donga, na·simango tom·tomatgipa ong·a ong·ode, na·simangara silroroani ja·pang ong·genchim, silroroani ja·pang ong·genchim. Peace-ni gimin, tom·tomani gimin agana ong·ode, anga iani bidingo mingsako agana ska, hope in suffering. Ian neng·nikanirangni gisepo ka·dongani. Ne? Ia a·gilsakora neng·nikanirang gnang. Neng·nikanirang gnang. An·ching maidaka affliction inggiparangko nika. Affliction a·rikanirang ba sulsul jengjeng ong·ani, distress duk ong·anirang, grief kalimanirang, pain sa·dikanirang, sorrow mo duk ong·anirang, tribulation, a·rikbeanirang ia a·gilsakora gapa. Ua a·gilsakora sa·dikanian, grapanian, mikchi ong·anirangan gapa. Indongarangni gisepo ma·giparang tom·tomani ja·pang ong·na man·ode, baitan namachim, baitan namachim. Pangnan gimikan gisik ra·china, jensomai anga ma·giparangna aganenga, mondolina aganenga, mondolina aganenga. An·chingni mondoliko niaton tom·tomaniko nikatchina manderang. Ia a·gilsako dakgrika sugrikaniarasa, darangoba darangan ka·dongna man·jaha, indiba manderang mondoliko niaton ka·donganiko nikchina. Ia a·gilsako dakgrika dinggrikarasajo. Tangka cha·a, tangka du·a, nisea, togia, chaboka ingipararasa gapaijok. Indiba kakket ong·aniko mondolio nikchina. Mondolio nikchina. Maidakana una agreba, maidakana sa·dikanirang gapa. Iani gisepon na·simangko niaton manderang ka·dongani sokbachina. Duk ong·enggiparang katchani sokbachina. Katchani sokbachina. Da·ode hai an·ching pod 13-koba niangna. Pod 13-koba niangna. A·chikuo niode ganggop dilgipa ingipa kattako nia. Iakon da·alona theme-ba donsoaha. Comforter, English-chi niamode comforter ingipako an·ching nika, ka·dimeatgipa. A·chikuchi niskaode ganggop dilgipa ingipako an·ching nikata. Da·ode ia quality-ara Isolni Gisik Rongtalgipani gun ong·a. Isaiako niamode Christmas-ni kattako an·ching gisik ra·a. Wonderful Counselor, mo, Wonderful Counselor. Aiao inmangipa, ku·patigipa, Comforter, mo, uara ka·dimeatgipaba ong·gena, comfort. An·ching uko Christmas-o ra·noga. Jean bebe ra·gipa sakantini ka·tongo donge sason ka·a. Da·ode ia Gisik Rongtalgipara bebe ra·giparang sakantini ka·tongo ong·skanaba? Da·ode uni gimin bebe ra·giparangara ia Gisik Rongtalgipani gunko carry ka·giparang ong·skana nanga. Mijaloni anga aganengachim, a·gilsakode ia sastroni kattarangkode da·ode outdated ong·a gijasan chanchiaijok, skiaijok. Ka·sana aganoba pangpilpil ka·sara kana ong·a inesa aganaijok. Kakket ong·ani gimin aganoba agre kakketode chakketa inesa anaijok. Chong·motan ia sastroni kattarangara namde nama, Isolni idea-rangara, indiba a·gilsakode cholija na·a, nintokaiaha darangan. Dakba daktokaiaha. Aham man·ja na kamode, man·ja office-ode, gilja nok mangmangosan man·aia chong·motan. Chong·motan gilja nok mangmangosan man·aia. Indiba maidakana ia comforter, ka·dimeatani. Iara Isolni gun ong·a, Gisik Rongtalgipani, aro Gisik Rongtalgipara an·ching sakantini ka·tongon dongana. Aro an·chingara bebe ra·gipa ong·ode, Gisik Rongtalgipa an·chingni ka·tongo ong·ode, ua Isolni gunko an·chingara carry ka·aigen. Je biapoba ong·china. Je biapoba ong·china, an·chingara carry ka·aigenchim. Ra·bitaigen, ra·bitaigen. Luk odhai 4 pod 18-oni 19-na niamode, je kattarangko Jisu agana, uan comforter-ni katta ong·a. Uko anga rokombri dake niatna sikenga, rokombri manderangni gimin. Chong·motan Luk odhai 4 pod 18-oni 19-na niamode, Kristo Jisu anga kangalrangna, patok ong·giparangna, kanarangna, jemangan jedako man·achim, uamangna Isolni kattako aganprakna angko tonongaha, ingipako Kristo agana. Ino rokombri manderangko aganachim Kristora. Skanggipao kangalrang. Kangalrang sawarang unigimin bang·e talatna nangjawa. Indiba iano Kristoni miksonganiara jemangan morally and spiritually bankrupt ong·achim uamangkosa miksonga. Chong·motan nama kamrangna kangal ong·giparang. Unikode maikana spirituality. Chong·motan Isolni kattarangko poraiani, Isolo bi·ani, uandakgipa nama kamrangna kangal ong·giparangna Isolni kattako aganprakna re·baahana, tonongako man·ahana. An·chingni gisepo ripengrang, indake nama kamrangna Nikode spirituality ong·anirangna, Isolni gisikni dilani gita janggi tanganirangna kangal ong·giparang bang·en gnang da·oba. Bang·en gnang da·oba. Indiba an·chingan uamangna dakmesokgipa ong·na nanga. Dakmesokgipa ong·na nanga. Nikode patoko ong·giparang prisoners ine agana. Indiba jail-o donggiparangkode miksongja ia somoioba. Maina ia Jisuni iako aganmitingo jail-an dongjana. Jail-an dongja. Roman-rangni sasonni ning·ode maiaka, uamangde jail dongja. Saoba dos dakode chisolo dakkape so·ota, rong gotate so·ota, nibarangsa. Ua bisongode jail-an nokija. Uni gimin jail-o donggiparangkode Jisuba miksongja. Indiba maikana prisoners, jemangan spiritual bondage aro prisoners of sins ine agana. Ua papni kamrangchi kae donako man·giparang. Da·ode an·chingni gisepoba papni kamrangchi kae donako man·giparang dongana. Da·ode ma·giparang an·chingan uamangna namako ka·donganiko mesokgipa ong·na nanggen. Unikode kanarang 1 Korintianna odhai 4 pod 4-o nike agana, uamango ia a·gilsakni mite bebe ra·gijagiparangni gisikrangko mikriataha. Da·ode an·chingni gisepoba indakgipa manderang dongana, jemangan mikronde nika, jemangan namenga be·en bimang, indiba gisikni gita mikrigiparang dongana. Uamangkode ia a·gilsakni miterangan kana ong·atana, namgijako nikna. Mijalosan anga bakre manggittamni gimin aganengachim. Mangsa mikron rimtipa, mangsa ku·sik rimtipa, mangsa nachil rimtipa. Somotan namgijako aganjawa, namgijako nijawa, namgijako knajawa ingipa. Indiba ia a·gilsakora maikana, manderangara maikana, namgijakosa nina namnikbataia. Namgijakosa aganna sul ong·nikbataia. Namgijakosa knana namnikbataia. Da·ode an·chingni gisepoba nike ka·tongo kana ong·giparang dongana. Namako nikgijagiparang. Namgija rarokosa nikaia. Name dake agana ong·ode, ia sal somoirangode, Isolko amjaode darangan Isolko nikjaojok. Gilja nok mangmangoba Isolko nikjaojok. Man·e cha·giparangko nikon Isolko nikjaoha. Batesa ia man·e cha·giparangni tangkarangko anga maikai man·gen, ukosa chanchiaino. Kangalrangko nikon Isolko nikjaoha. Batesa uamangko ga·chepe maikai anga uamangniko man·gen, ukosa chanchiaino. Ia bol wa·arangko nikon Isolko nikjaojok. Isolko sandijaode. Batesa ia bol wa·arangko nosto ka·anikosa chanchiaino. Chiring chibisikrango Isolko nikjaojok. Batesa ua ro·ongrangoniko pale anga maikai tangka man·gen, ukosa chanchiaino. Matburingrangko nikon darangba Isolko nikjaojok. Skango songsarek ong·mitingon bol wa·arango Isolko nikachimna. Skatang bol wa·arangko de·jachim. Chiring chibisikrangko skatang kalakjachim. Indiba da·o Kristian ong·ani jamanora maia ong·kuljok. Batesa an·chingara uarango Isolni rasongko aganprakna nangachim. Da·ode maikana indake manderangara kana ong·ana spiritually gisikni gita. Uandakgipa manderangnasa an·chingara mikawatgipa ong·na nangenga da·ode ma·giparang. Pilakan. Oppress jedako man·giparangba dongana an·chingni gisepo. Uamangna ka·dimeani kattako an·chingan agangipa ong·na nanga. Nikode bon·kame pod 14 anga poraiatna sikenga. Pod 14-ko. Isaia odhai 66 pod 14. When you see this, your heart shall rejoice. Jen somoio ia ka·dongatanirangko na·a nika, jen somoio na·a ia tomtomatanirangko nika, ka·saani kamrangko nika, unon maikana na·a katchagena. And your bones shall flourish like grass. Aro nang·ni grengrangoni intalan na·ara namrorobagena. An·chingko nikon, mo an·chingko nikon, manderang nike namrorobaode baitaanchim. Ia a·gilsako jemangan kene janggi tangenga. Ia a·gilsako jemangan mikchi gnang janggi tangenga. An·chingko nikon ka·dimeani ong·a ong·ode baitan namachim. Baitan namachim. Anga golpo mingsako agane matchoratna sikenga. Golpo mingsako agane anga matchoratgen. Changsao saksa skigipara sastro skiengana. Luk odhai 5 pod 16-ko skengna. Na·simangni teng·anirang gipinchi teng·angchina ingipa. Attamo ong·ana, unon indakao light dongja, electric dongja. Indakao chakki suana. Chakki ingipako haida bi·sarangde chadamberangde uiamo ijo hama. To donga, nikode solta, soltara ua mekachini budurang ong·gen, ong·jaode ba·ra gitchamrangba ong·na man·aia. Kerosene-chi sua, ong·jaode gasarangode ua mi minna skang skang gasa sua, to ruimina, uno solta donemina sua. Indake suana. Tade jen somoi to bon·aha, to bon·aha, light-de sijok mo, wa·alde sijok. Siatap mai daka, uiama? Siatap wa·al ku·mikaba. Mo wa·al sijokode, ua buduo ching·enggipa wa·al sijokode, wa·al ku·mika. Wa·al ku·mikemina, ia Sastro skiengipani, Sastro skigipawa napangjok, bia gusu ketketaha namo, chanketaha, atchingaha. Unon bia aganenga. Light dongjaode, uiengama? Light dongjaode, ia wa·alku gita song·aigen. Patesa manderangko gusu ketketatgen. Atchingatgen. An·ching Kristianrang ong·a, ma·giparang pangnan gisik ra·bo. Ma·giparangnasan ong·aija, pilaknan ong·china. Jen somoio an·chingo teng·a donga, manderang an·chingo ka·dongna man·a. Uiama? Ka·dongna man·a. Ia tomtomgijagipa a·gilsak, andalao re·ruraenggipa a·gilsak, jen somoio an·chingo light-ko nikata, ka·donganiko man·a. Indiba jen somoi an·ching light dongja, jen somoi an·chingo light dongja, haida sakoba wa·alku changketatgipa gita song·aigen. An·chingko name nikainaba donga nikade. Indiba Kristoni teng·ani an·chingo dongja ong·ode, sanaba champenggipa, sakoba ja·gitotatgipa, saniba noktangko bi·gruatgipa gita song·aigen. Ma·giparangna beben ong·a. Indiba an·ching sakantini skie ra·na nanggnian ong·a. Pilak ma·giparangna Isol patichina. Na·simangni teng·ani, na·simangni mingnanggipa gunrangko na·simangosan donaia. Ua Isolni gunrangkon na·simangode dona. Chingode dongja. Ne ua gunrangde me·asarangode dongja. Beben chingni gunrang dingtangrang donga. Indiba jerangko Isolni gunrangba chingoba donga. Indiba jerangko anga da·o aganaha, ua gunrangko na·simango donaha. Ua ka·saani kamrang, ua kema ka·ani kamrang, ua dakchakani kamrang, mo, ua suale antie cha·ani kamrang, noksul songsulna ka·saani kamrang, na·simangoni gipinrangna gipangchina. Tomtomani ja·pang ong·china. Indiba apsanko gisik ra·bo. Na·simango light dongja ong·ode, na·simangara wa·alku mikgipa gita song·gen. Na·simangara manderangko changketatgipa, nosto ka·gipa gita song·gen. Isol sakantina patichina. An·ching Isolo bi·e matchotna. Hai Isolo bi·na hai.